Om Swastiastu. Om Awighnamastu Namo Sidham. Sang Pandita mawacana sada sedih. Inggih atur uningayang titiang, minakadi Ida Maharsi Markandeya, rikalaning Ida punika sedih-sedih kingking punika kawéntenan Ida, ngaksi-ngaksi minakadi kawéntenan panjak Idané padem-padem makasami. Paman sisian Bapa. Duh, paman, paman sisian bapa to ajak makejang. Né padingehan to né jani baos bapané to paman. Yéning kukuh ngoyong dini. Ané jani yén nu nyén kukuh ragané dini ngoyong di Nusa Dua. Sinah mati jeg makejang. Yén kéné nyén unduk guminé dini, sinah nyén iraga ento ajak makejang lakar ngemasin mati. Paling melah jalan malipat mulih. Nah, manut nyén papineh bapané buka jani. Ané jani nyén paling melah, nyén paling melah jalan to iraga ajak konyang to malipetan mulih, matulak to ka jagat Jawi. Matur sisian Ida. Riwau kadi asapunika minakadi baos Ida Maharsi Markandeya. Raris atur uningayang titiang minakadi kawéntenan sisian-sisian Idané punika matur mangkin. Madaging wacanan Resi. Yén kadi asapunika nyén pikayunan Ratu, yan kamanah diantuk titiang, puniki tambet titiang ané mangkin dagingé punika wiakti Ratu becik pisan punika Ratu. Ngiring mangkin matulak. Maan galah bénjangan, ngiring-ngiring sareng-sareng sané mangkin, matulak sareng sami, Ratu.